Akaswani Imphal, Ningthoukhongjam Suni na pau pazare, ahanbada maroiba pau. Haukiba ahingda Manipuri mafam kayada len yauba akan manonglay nungsit sitpadagi chaun amangata thokle. Manipurda COVID light chattagi naba pharakpagi chang sada marputra nipan dasmik mari yaure hauzik active case tarataret leiri amasung. Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi laibagasi Mukhya Mantri singa COVID-19 gi matangda video conferencing gi kuthangda wari sanagani. Haukiba ahingda Manipuri mafam kayada len yauba akanba nonglay nungsit sitpadagi chaun amangata thokle aikhogi paumina hai chawragna ahing nongyai pung ani makhairom tarakpa duaida sitkiba nonglay nungsit aduna Imphal East amasung Imphal West ki mafam kayada uwa kaya teki yumthak kaya humdoki sambal kaya teki adumoinamag nonglay nungsit aduda hauzik phawbagi oina mioibagi punsi mangbagi paudi leite nonglay nungsit adugi matangda hauzik phawbada Imphal area da mai phangdana leiri nonglay nungsit aduna rajya sigi atai jila kaya dasu paksana sitki aikhogi none paumi agoi kamaina hai none jila gi Taukoklong village da nonglay nungsit aduna yumtara manga amangata thoganki electric khoti kaya tuba amadi mai mari tatpa yaubadagi hauziksu mai mafam aduda mai fangdri Rajyapal La Ganesh na hairi naharol sing na laibaga sibu hena sakhodana bu honabada achauba thogdang logodabani Imphal da ngarang ignogi kuntra manga suba convocation thorom da wangang bada Rajyapal na hai naharol sing na gyan losing ningthi na laiduna kathokpa madi haithoi singthokpagi magun chenba tangai fade samasya khudingmakpu konabagi pambai puthopa ngamnabagi damak naha singda innovative ki wakal hena mapung pahanna honagadabani Rajyapal na hai handakta more kakching amasung Thaubalda ignogi study center ahum hangdokpada loinana maimasing tambagi ahenba khudong chaba fanghalle convocation haibasi mahiroi singi punsida akhanaba thauram amani masina academic ki tangkak loisinduna dirgi fanghalle Ukhrulgi Civil Society Organization amadi miyamna Mukhya Mantri Nongthombam Biren Singbu harauta yamna okre Ukhrul da ngarang pangthokpa mahakpu okpagi thauramda Mukhya Mantri na hai mahaki sarkarna Ukhrul jila gi yumthong kudingda thaknaba afaba ising phangada bu honari lamda madomda sakhot thorangi thabak sing paikhalakpada miyamna mateng pangbinabasu Mukhya Mantri na appeal tawki mangna hai National Roadway Project Scheme gi makhada project ani Loktak amasung Sirui Ukhrul Mahadev project sing paikhatnaba Bharat Sarkar prastab tawkre Sarkar gi numit chamani gi program gi makhada jila aduda atuba matam gi manungda amusement park ama semgalagani hainasu Mukhya Mantri na thajaba piki mangna hai Imphal Ukhrul lambi paktok sakto honbada apanba matal heloi lambi asi semba loirabadi masida chatpada changbagi matamsu hanta halagani Kendra Ayush Mantri Sarbananda Sonowal na hairi Laibagasi Sothana Lariba Jila Singbu Chakhonana Buhanabada Sandel Jila su Yauduna Semgat Sagat Pagi Tabakana Tatari Sandel Jilada Ngarang Chatuna Sri Sonowal na Chakot Torangi Tabak Singing Sinki Khongsada Duda Sri Sonowal na Pongwishing da Hai Atuba Matamgi Manung da Sandel Jila su Sakot Pagi Lambi da Kumang Changshin Bajila ama Ohena Bangam Lagani Mari Lainaba Madi Makok Tumbo official singna Sakot Torangi Tabak Sing Sang Nanya Ningtina Yangsina Basu Mangna Haiki Pradhan Mantri Narendra Modi gi lamjing makhada laibagasi marumdom lepsaba ngambagi pandam phangba ngamgani hainasu mantri na thajaba phongdokhi Manipurda COVID lai chatagi naba pharakpagi changchada marputra nipan dasmik mari yaure hauzik active case taratare leiri Manipurda ngarang COVID ki anoba case ani thengnaki anaba ni naba phagalakhi Rajya gi haksel bibagna thokpa chirol amada hai sample chani ni futaruk test tobada mi ani adu positive obe thengnaki bani positive obagi changchada sino dasmik ni pani Sarkar na ayaba piraba miui singna tabasingna jati gi piral gari da thet pa yaroi hairi Rajya gi home bibagna thokpa chirol amada hai Kendra gi griha mantraloi na piba list ta yawa miui sing khaktana jati gi piral gari da thet pa yagani kanagum miui sing na sarkar gi hukuma sigi mayokta makhoi gi gari da jati gi piral thetuna chalamlabadi fine oina lupa lising manga lawgani hairi tabiriba pawasi Akaswani Imphal dagini
Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi lebaga sigi Mukhya Mantri singa COVID-19 gi matangda video conferencing gi kuthangda wari sanagani. Masi lebaga sita hauji COVID-19 gi laichet nauna hengalagriba asigi yanglaga pangthokadabani. Lebaga sita hauji COVID ki active case lising taramanga satru kuntra taruk lairi ngarang khaktada COVID ki anoba case lisingani Sambri marfu humdoi tengnaki. Pradhan Mantri na Kendra Sarkar gi official singa Rajya Sarkar gi official singa puna thabak tominanaba laichet asi thenganaba hairi. Ngasi phongba pause singi maroiba pau singi damak hauji Ngangom Kiran laire. Kiran Thagachari Suni Governor La Ganeshan na ignogi kuntramanga suba convocation da saruk yakiba Kendra gi Mantri Sarbanan Sonowal na Chandel Jilla da satkiba amasung Hindi compulsory ohinbagi mayukta mifam pangthokibagi pausingna ngasi phongba pause ayambada maroyo pau oina phongnari Sana leibakta waithok singi wathok loidringaida awa singda chingleibak kotpa hore chingleibak kotpa thingnaba mari lenaba singda wakalabasu action lokhatre haina photo ga konaba pau amana pausi asigi ahan headline tori Sendong na mang tharbadi mai pakpa entrepreneur oiba ngamloi haiba M Irabantagi wapamna pausi asigi anchor kalam da phongli pongna phamda ngasi prime minister na state singda covid hengalakliba si khanagadori haiba pauna ahan headline tori India bu mipan tang daba lamdam ama ohinbada Manipur ga chobu thodang lai haiba Sonowal gi wapum amana pauchi asigani sub headline tori Isel Express ta Chandel district ta chatuna Union Minister Sarbanan Sonowal na yangchin kre India da sotna lehori ba district sing chokna bu hanabada Chandel district yaure haiba Sonowal gi wapum na han headline tori lewa sig naharul sing sakut mai ke da sanction na bagi engine ni haiba Governor La Ganeshan gi wapum amana pauchi asigi ani sub headline tori Sangai Express Manipuri da Governor na hai naha sing sakotpa purakna bagi engine ni haiba pauna ahan headline tori Hindi compulsory o hindana bawarep sing laukre haiba pau amana pausi asigi ani sub headline tori Huyal lan pauda laibak amma sakot hanabagi engine wariba naha singbu mabudi maruk sinung amasung kathokpana leiteng hangadabani haiba Governor gi waphamna ahan headline tori class 10 pau Hindi tamhanba yaipa thaujalla natraga sapla Hindi bu compulsory subject o hinbagi mayukta warep manga laukre haba pau amana pausi asigi ahan balamai de phongli irai bakta aikhogi nahasing asi sakotpagi engine ni problem khodimak waroishin purangna bu hanagadabani haiba Governor gi waphamna han headline tori Hindi compulsory o hinbagi thausil yaba ngamloi miyamgi ihul khangna lengak na firep lobiyu haiba pau amana pausi asigi ni sub headline tori People's Chronicle da Manipur si mahusagi pothok marang kaina Laiba lamdam amani haina Ayush Mantri Sarbanan Sonowal phongdoki waphamna ahan headline tori Customs na lupa koti mari lak nipu humdoi gi sana phagal heba pau masu pausi asigi ahan balamai da phong Sangai Express English ta mafam khangatuna apaspa repeal tawagi matangda tangkhul nagalong na wahang hangli heba pau amana ahan balamai da phong Manipur Melda nongchup laibak singna leptana khulai pirabadi Ukraine gi lan asida nuclear yorok yai haina Russia na section wa phongdoki bagi pauna han headline tori Hills Hornbill Express ta Naga Pisto ki interlocutor Delhi da han kre haba pau covid ki booster dose kap ki ba miyo singi sado humputara di ahum subu web ta covid na naki di haba pau amasung MLA hakolet na hengbung da krisi bigan mela hdoki bagi pauna maruyo pau ina phongli Tamanglong Times ta Tangkul Civil Society Organization Sinawkul da Chief Minister Biren Bo Okibagi Pau Musung Ignogi Kuntramanga Suba Convocation Thoram da Rajapal La Ganeshan Saruk Yakibagi Pau Sina headline tori Masona Tharamasung Nation 12 to da Kendragi Ayush Mantri Sarbanan Sonowal na Chandel Chatuna Yangshin Kibagi Pau na headline tori Manipur Express ta Prime Minister Narendra Modi na State Amasung Union Territory Singa Chief Minister Singa video conferencing kuthang da wari sanagani haba pau amana headline tori Suni Thagachari Kiran aroibada maroiba pau amuk haukiba ahingda Manipurgi mafam kayada len yawa akanba nonglei nungsit setpadagi chauna amanga ta thokle Manipurda COVID laichetagi naba pharakpagi changzada 39.3 yaure hauzik active case 13 lairi amasung Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi leibak asigi Mukhya Mantri singa COVID-19 gi matangda video conferencing gi kuthangda wari sanagani pau loijare